Пирӗн редакцие Шупашкарти Ленинград урамӗнчи 31-мӗш ҫуртра пурӑнакансем шӑнкӑравларӗҫ. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ вӗсем тӗрлӗ управляющи компание, хула администрацине пулӑшу ыйтса ҫыраҫҫӗ. Кунта пурӑнакансен пӗр ыйту ҫеҫ – картише хӑтлӑх кӗртесшӗн вӗсем. Эпир хула варринче, Ленинград урамӗнчи 31-мӗш ҫурт картишӗнче. Кунта асфальт ҫул, ҫапах та, шел пулин те, шурӑ кроссовкине варлатмасӑр иртсе кайма ҫук. Акӑ кунта мӗн хулӑнӑш пылчӑк. Ҫумӑр ҫусан вара кунта пушшех атӑсӑр иртсе ҫӳреме ҫук. Кунта кӳленчӗк. Ку ҫурта совет тапхӑрӗнче 63-мӗш ҫулсенче профессорсемпе преподавательсем валли никӗсленӗ. Светлана Радикова та кунта пӗрремӗш кунсенчех пурӑнать. Овчинников ӳнерҫӗ, Каховский профессор, Федоров ректор тата ытти паллӑ ҫынпа питӗ туслӑ пурӑнаттӑмӑр. Пирӗн картишре яланах таса та тирпейлӗ пулнӑ тет вӑл. Хальхи вӑхӑтра та ку ҫуртӑн кӳршисем чаплӑ. Чӑваш тӗррин музейӗ, ҫут ҫанталӑк управӗн прокуратури, хула администрацийӗ, следстви комитечӗ. Ҫапах та ку ҫуртра пурӑнакансене пӗрре те ҫӑмӑллӑх памасть иккен. Шыв юххисем пулманнипе, выртакан полицейскисене илсе пӑрахнипе ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра кунта питӗ хӗн. Асфальт ҫул ҫулсерен арканса пырать. Ӑна ҫӗнетесси пирки виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ хӗрӳ калаҫу пырать. Подъездне кӗмешкӗн питӗ йывӑр. Патакпала ҫӳрекен карчӑк пур кунта. Мӗне тухкаласа ҫӳрет, не знаю. Ҫумӑр ҫусассӑн шывӗ тӑрать. Пӑртӑк пӑрланса тӑрать. Юр ҫӑвать-тӗк юрӗ унта выртать пӗрмаях. Тасатмашкӑн та унта тасатаканни ҫуккӑ. Хамӑрах такаппӑр пӑрне. И халь вот кирпӗчӗсем ҫӗмӗрме пуҫларӗҫ. Ирина Скрипник ку ҫуртра асли шутланать. Влаҫ органӗсене пулӑшу ыйтса чылай ҫыру шӑрҫалать. Ҫапах унӑн хуравне тивӗҫтерекен тупӑнман-ха. Шӑтӑк-путӑклӑ асфальта шӑлса тасатас ӗҫе ҫуртра пурӑнакансем хӑйсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Тирпейлӳҫӗ хӑйӗн тивӗҫне ҫиелтен пурнӑҫлать теҫҫӗ вӗсем. Пӑхӑр, мӗн хӑтланса выртаҫҫӗ. Пӗр почтӑри те тусан, вӑйлӑ ҫил вӗрсессӗн пӗтӗмпех ҫӳле хӑпарать. Чӳречесем пӗрмаях ҫӑвапӑр. Балкон ҫине таса мар. Как вӑйлӑ ҫил вӗрме пуҫларӗ-ки, тусан пулать-ҫке-ха вӑл. Тусан хӑпарать. Ну, мӗн калас пулать. А ҫумӑр вӑхӑтӗнче кунта шӑтӑк-путӑк пысӑк? Ҫумӑр вӑхӑтӗнче карласах шывӗ кӗрет кунталла. Вон лерен защищать тумалли лежачий полицейский ҫук, ӑна ҫӗмӗрсе пӗтерчӗҫ. Кӗтетпӗр, туса паратпӑр тесе каларӗҫ. Пӗлтӗр депутатсем килчӗҫ те 1 миллион пулать, сире валли туса паратпӑр, пӗтӗмпех савӑнтарчӗҫ ҫавӑн пек. Халь вӑхӑт иртсе кайрӗ-ха, ним те туса памарӗҫ. С дворником вопрос он, в принципе... Тирпейлӳҫӗ япӑх ӗҫлет тесе тавӑҫ хучӗ пирӗн пата килмен. Пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ пулсан эпир ытти ҫӗртен бригадӑсене те яратпӑр. Картиш айлӑмлӑ пулнӑран чӑнах та автомашинӑсен пысӑк хӑвӑртлӑхне чарма асфальта хӑпартнӑ вырӑн кирлӗ. Ҫумӑрпа хӑйӑр подъезда юхса кӗресрен пулӑшма пултарать. Ку ӗҫе кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пурнӑҫламалла пулнӑ. Ҫапах та хула администрацийӗ ку ӗҫе пурнӑҫланӑ тесе хурав панӑ. Управляющи компани тепре ку ыйтӑва уҫӑмлатма шантарать. В рамках реализации программы развития Республикӑри Ленин районӗнчи транспорт тытӑмне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал сакӑр адреспа 13 миллион тенкӗлӗх юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ку картише эпир 2022 ҫулта юсама палӑртатпӑр. Программӑна кӗртнӗ. Эппин, ҫак ҫуртра пурӑнакансен никама та ним чухлӗ те тӳлемелле пулмасть. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов, Игорь Зверев.